Was bedeutet Krieg für dich? Menschlich Leid, Grausamkeit? Hast du schon über die Leute noch gedacht, die direkt oder indirekt vom Krieg betroffen sind? Auch für bewaffnete Konflikte unvermeidlich scheinen, existieren doch Mittel, für die Unmenschlichkeit zu reduzieren. Was du bereit, für 100 Kulissen vom Krieg zu gehen und die Menschen zu treffen, die darauf hier kommen? Wie sieht humanitäre Hilfe von einem bewaffneten Konflikt aus? Es ist wichtig zu wissen, dass humanitäre Mitarbeiter, die an Kriegsgebieten am Einsatz sind, zum Zivilschutz beitragen. Diesen Zivilschutz geht auf die Genfer Konventionen und ihre Zusatzprotokolle zurück. Er soll die Verluste, die Schuld und die Leute von der Zivilbevölkerung an ihren Infrastrukturen verringern, die durch den Konflikt entstanden sind. Aber wie können sie ihre Mission in diesem Umfeld erfüllen? Die Organisationen, für die sie arbeiten, müssen die Zustimmung von den verschiedenen Konfliktparteien kriegen, für schnellen und ungehinderten Zugang zu den Betroffenen zu erhalten. Darüber hinaus gewähren diese Normen den humanitären Hilfsorganisationen an ihre Mitarbeiter, besonders den Nationalen Roten Kreuz und Rot-Half-Mond-Gesellschaften, einen speziellen Schutz, für das sie ihre Aufgaben erfüllen können. The tasks of a humanitarian are truly wide-ranging, mostly aiming at protecting the civilian population against the dangers arising from hostilities, helping these peoples to recover from the immediate effect of such events, and providing the conditions necessary for their survival. In a crisis, one of our first missions is to provide diverse items that cover the population's basic needs, for instance, hygiene kits and food. In Ukraine, I supervised the implementation of a program supported by the Luxembourg Red Cross. It is part of my mission to organize the renovation of the infrastructure that have been damaged due to the hostilities. As an example, since February 2022, 32 hospitals have been renovated, and a total of 60 hospitals have been provided with indispensable items such as medical equipment, pharmaceutical, consumables, and non-food items. Despite the security threat, our team continued to show up for work and help those who suffer from the conflict. We follow the guidelines and the principles of the International Committee of the Red Cross and the Red Cross movement, and prioritize the safety and the well-being of our staff and the people we support. As humanitarians, we must always act in a neutral and impartial way when delivering aid to those who need it, regardless of their background or affiliation. The main challenges in the field, first of all, the difficulties of the access to the hospitals near the front line, as well as lack of the having construction company near the front line. So we advocate for the protection of medical facilities and ensure that the affected individuals have access to quality health services. We work with the local authorities, Ukrainian Red Cross Society, and the Red Cross movement to improve access to the essential goods, services, and infrastructure. We have completed a lot of successful projects, but I could be proud of the project on renovation of one of the biggest centers for comprehensive rehabilitation for people with disabilities, allowing to reach the capacity of 136 beds for admission. I was shocked by the outbreak of the war in Ukraine, as were millions of people around the world. Therefore, I felt the urge to do something useful. So I chose the work as a humanitarian and contribute by giving my support to those who need it. Letztendlich ist es offensichtlich, dass alle Akteure, die in einem bewaffneten Konflikt beteiligt sind oder von ihm betroffen sind, eine entscheidende Rolle bei der Anhaltung vom humanitären Volksrecht spielen. Die Staaten sind dafür verantwortlich, das Regeln zu fördern und zu verstärken.
Waffenträger mussssen dofir sorgen, dats um Terrain umgesat ginn. Humanitär Maderbeter spielen eng wichtig Rolle am Zivilschutz. An Zivilgesellschaft soll sech iwwer des Normen informéiere können. D'Engagement vu jedwer Einzelnen, ob humanitär, militärisch, staatlech oder zivil, ass fir d'Erhalung vun der mënschlecher Würd vu grosser Bedeutung. So hues auch du als Einzelnen d'Méiglechkeet zu der Verbredung an Anhalung vum humanitäre Volksrecht beizudrohen, an dem du d'Mënschlechkeet firliefst.